Me zordi nou finn trouve, atraver lateknolozi, atraver le 3D printing, boukou dobze kapav zordi, lontan, ena bann pies ki ti pe abime, ki pa kapav fer nanye, ou perdi enn prodwi konpletman. E zordi, atraver le 3D printing, nou kapav vreman palie a sa mankman la. E nou finn trouve osi, mem bann pies avion, bann pies loto. Alor, le 3D printing pe vinn enn pies metres dan lavi de toulezour, e mem o nivo de lasante. E nou, nou pe bouz dan sa direksion la, sirtou avek AI e tou bann dernie teknolozi ki nou pe met an plas, pou ki nou bann zenn al plis dan sa direksion la. E demin, parski nou kone Morisien ena sa sans de kreativite, ena sans de kree, e mo panse atraver sa bann fasilite ki nou pe donn zot la, laformasion ki nou pe donn zot, nou pou trouv vreman bann gran prodwi sorti, bann prodwi inovan, e kot sa demin kapav vinn enn metie, ki vinn enn prodwi ki kapav exporte o nivo internasional, pa zis lokal, me osi internasional, e ki pou vreman boost le sekter de SME, parski lavenir de Moris de demin trouv, repoz lor le sekter de SME, parski se zot ki bann dimoun ki pou al kree bann nouvo prodwi, ke swa osi peti ke sela swa, demin sa kapav vinn kelke soz ki kapav revolisionn lindistri morisienn e osi al a lexportasion o nivo internasional.